Sinerissatsinniit oqaluttuat oqinnerusut takutilerpagut, isiginnaarluarisi. Upernavimmiit ilanngutassiamik aallarniuteqassaagut. Upernavimmi arsartartut pillugit ilanngutassiaq takulaariartigu. Upernavik Boldklub 83, UB83-imik naalisarneqartartoq. Tassaavoq Upernavimmi timersoqatigiiffik. Ulluinnarni timersittartut imminut ataqatigiittorujuupput UB83-imi ilaasortat aalajaapput aamma. UB83 uani isumaqartorujussuuvoq, meeraaninni takkuffigisarpagut taavali nukinnik aalluffigisarlugu ullunnillu allanngortitsiffigalugu. Taava pingaaruteqartorujuuvoq. Soorlu qanoq-una qanitsuiatsinerpara soorlulu qanoq qilanaarisorujussuullugu qanitsuiatsinerpara immaqaluunniit assersuutigalugu kammalaatit qangali takisimanngitsut takunialerlugit taama soorlu arsaarnissaq taama anganigisarpara. UB83 Upernavimmut pingaaruteqarluinnartuuvoq. Tupinnanngitsumillu aamma ilaasortaqarluarlutik. UB83 202-nik ilaasortaqarpoq. Tassa inuit arfiniliugunik ataaseq UB83-imut ilaasortaalluni. Timersorneq nuannertuaannarami. Qujanaq inuuninni pingaaruteqarnerpaavoq taamatut oqarluaannarluni. Timersortartut timersortartorpassuit allat assigalugit timersorneq inuumarissaatitut atorpaat. Timersorneq nuannarigakku taava timima aalatinnissaanut uani pingaartorujussuugami peqqinnissaq ima anguniarlugu. Målertinnagit. Maanna sungiusarnerit maani tassalu timersortarfimmi ingerlanneqarput. Aasarluinnarpallu Upernaviup eqqaamiuisalu unammisaqattaarneri silami ingerlanneqassallutik. Ukiut kingulliit nunaqarfimmi aamma mesterissalernikuupput tassami angummannikuugamik aamma. UB83 paasivara nunaqarfimmiunut aamma ajorsartalersimasoq. Ajugaassalissavisi? Joo, junioriniittarama angitinik ilaarpiartannginnama. Taava junior inuusuaq nuannarinerigakku ilagitsillugu. Qangalili. Taava tassa inersimasunut uku ajugaassalissavisi? Ja. Tapersersorneqarneq qanoq pingaaruteqartiginera Nuka Maren Christensenimit ima oqaatigineqarpoq. Arsartartut illunik kaammattorneqarneq pingaaruteqartorujussuusarpoq. Kaammattorneqanngippallaaraanni qanoq iliorluni sanalinarsisarpoq imaluunniit soorlu arsarnermik sunniuteqartarpoq, taava kaammattorneqarneq pingaaruteqartarpoq. UB83 timersoqatigiiffittut ukiuni 36-ni ingerlavoq. Siunissarmi qanoq isikkoqarnissaa ilaasortanik qanoq neriuutigineqarpa? Siunissaq nerilluarnarpoq suli ingerlarisarpugut. Meeqqammi tassa unammeqataasut inuusuttuaqqat takuarput, taakku neriuutigalersitsipput arlaannik? Taakku nerilluarnartorujuugaluarput aamma taakkua. Siunissagitsaarput. Siuariartussagutta, timersoqatigiittut kaammattoqatigiilluta ikeeqatigiittariaqarpugut. Suna arlaannut imigassakujussuit alarlugit timersorneq aallunnerullugu taava silami arpaqatigiittarnerit, timersornermi takkuttuaannarnerit, styrkeriartuaannarnerit, hallimuinnaanngitsoq. Siunissami arsaannartarnissaq naatsorsuutigivit? Tassa arlaannik ajoqusinngikkuma neriuutigivara siunissami arsaannartarnissaq. En, to, tre. Meeqqat ulluat atatillugu Qeqertarsuarmi meeqqat erinarsorput. Atagulu erinarsortut takulaariartigit. Erinarsorpalaaq, illarpalaaq, nuannaarneq. Tamakkuupput unnummi ataatsimi tusaamasanngorniunnermi misigineqarsinnaasut. Tusaamasanngorniunnermi meeqqat qulit peqataapput, ullunilu marlunni ingerlanneqarluni. Peqataasuni quliusuni ajugaavoq 14-inik ukiulik Nivi Møller Hansen. Nummer 2. Aja Jaan Paarnannguaq. Nalitsiinnarlungalu ukioq manna nummer 1-inngorpoq Nivi. Nivi mikillunili erinarsorneq soqutigisarivaa, Nuummilu erinarsoqatigiinni peqataasarnikuulluni. Nivip erinarsorneq aallutiinnarusuppaa nuannarisuugamiuk. Aammalu taalliorneq misilittagaqarfigilereerpaa. Sunngiffimmi pisortaqarfimmi pisortap una pisoq naammassimmat nuannaarutigaa oqiliallaatigalugulu. Innuttaasunit tigulluarneqarpoq amerlasuunillu peqataaffigineqarluni. Aamma ullut marluk ingerlakkatsigu isertoqangaatsiarpoq, inoqangaatsiarpunga. Unnummi ataatsimi tusaamasaq meeqqat ulluannut atatillugu ukiut tamaasa pilersaarummut ilaajuaannarpoq. Meeqqat ulluanut pilersaarusiuleratta qaqinneqarnikuuvoq ilanngukkusullugu taava. Tassa ilanngutipiloornikuuarput aamma ukiut siulliit tassunga atatillugu ingerlasarsimammat. Unnummi ataatsimi tusaamasannguarniunneq ukiut arlallit ukiut tamaasa ingerlanneqartarpoq. Aaqqissuussisunut ukiut tamaasa peqataasartoq pisartumullu aallarneqataasimasoq Simooq Mølgaard pisoq naammassisoq nuannaarutigaa. Siulliit peqataasarnikut meeqqiortiternikuupput inersimasunngorlutik. Taakkualu meeraat immaqa anngukkiartulerput taamaappat qangalilaannguuvoq, aallartinnera immaqa 90-ikkut aallartilaarneranni. Kisianni nuannersorujussuuvoq ukiut tamaasa ingerlasareernikuulluni immaqa ukiut qulit angulerlugillu unikaallaqqanikuuvoq taava ukiut kingullerni aallarteqqipput kommuni suleqatigalugu. Unnummi ataatsimi tusaamasannguarniunnermi ajugaasut pokaalinnatsinneqartarput. Pokaalerlu taanna ingerlaartuusarluni. Ukioq mannali en to tre-nngortut tamarmik pokaalimik igalaamminiusumik pinnatsinneqarput. Peqataasullu tamarmik nersornaaserneqarlutik. Qasigiannguaniit ullumikkut takusassarput tassaavoq arnaq tamatigoortoq. Pulaarlugu paasisassarsiorfigaarput. Erinarsorpalaaq maani illumi amigaataaneq ajorpoq. Nuannariuaannarnikuuara erinarsorneq, meeraallungali immaqa oqaannaraanni tassami anaanagalu ataatagalu tusaasarpakka tassa erinarsortut ingammik kasitsiliarinikuusaat, qilaallu timmiaarannguaq, soorlu taakkua tusarnaarlugit imaattoq, tulliarniartarlunga. Katja Berthelsen Petersen 40-nik ukioqarpoq, ulluinnarni namminersortutut ingerlataminik atisaarniarfiuteqarnermi saniatigut naasulerituujuvoq. Assassortuulluni erinarsornermillu nuannarisaqarluarluni. Pingasunik meeraqarpoq ueqarlunilu. Katjap erinarsorneq ilitsoqqussaraa, taamaalilluni erinarsorneq pinngitsoorsinnaanagu. Peroriartorpunga, inuusuttuaraallungali, ataatakkukka aamma soorlu arlaannut aggeqqusaagaangata. Anaanagalu tulleerluta kisianni nipit nikerartilaarlugit soorlu taamatut atuisaratta. Katjap angajoqqaarai Lars Pele Berthelsen aamma Magdalene Berthelsen. Taakkua kasitsinik nuannarineqarluartunik marlunnik saqqummersitsinikuupput. Katjap angajoqqaani qatanngutinilu illoqarfeqatiginngilai. Taamaattoq ataatsimooriasaarnermi erinarsorneq pinngitsoorsinnaasarsimanngilaat. Ataatsimooriasaaraangatta imaat. Tassa nunaqqatigiinnginnatta taava soorlu arlaatigut naapiffeqariasaaraangatta erinarsoqatigiittarpugut. Akunnattoortoqarani tassa appiinnarluta tullereeralluta. Katja ataatanilu Lars Pele pingasunik nuuteeraliornikuupput. Lars Pelellu taalliarpassuani kinguaaminut tunniussimavai. Amerlasoorpassuarnik taalliornikuugami erinniornikuugami. Taava immaqa tamapajaarsuisa anillatsitanngorlugit, uanga meeqqaminut tassami ukununngalu ernuttaminut tunniunnikuugamigit imaalilluni soorlu atortarsinnaanngigut, erinarsortarsinnaanngigut. Ataatami massakkut nappaateqarnerminik appisimaarsinnaajunnaarnikup suliarpassui ingerlateqqikkusukkaluarpai suleqataasinnaasumik nassaarsinnaaguni. Pisuujusutut misigisimasarpunga soorlu nalunagu uaniittoqarpoq, ingerlassinnaasaraluanni ilaa tassami taamaallaat taanna kikkunukua ikiortigisinnaanngikka. Ilaa nuannersortaqarnermut, taavalu suli tunniussassai ilaa, imaqarlutik. Erinarsornermiit naasunut saariarta. Katjap soqutigilluinnagaasa ilagaat naasunik ilaatigut nerisassartalinnik naatitsineq. Illumik iluani aallartissimavoq, massakkullu immikkut naatitsivinnguamik peqalersimalluni. Ukioq mannalu namminersortutut suliani ulapputiginerugamiuk annikinnernik naatitsivoq. Ukioq manna tamakkua nerisassartallit annertunaarnikuunngilakka tassami qimattussaassagatsigu soorlu paarsisussaqartinnagit. Taava soorlu aasat naasui, amerlanerusumik ikkussuunnikuuakka soorlu tassami namminneq imminnut paarisinnaanerusut soorlu taakkua naatinnikuuakka kisiannilu aamma nutaartaqalaartuaannarpoq ukiut tamaasa misilikkusutakka misissuileruma atuartaqattaarlugit tassami qanoq naatikkusussinnaasakka ilai naanngitsoortarput. Kisianni tassa misileraallunga ilai iluatseriasaartarpakka. Nerisassartalinnik assigiinngitsorpassuarnik naatitsisarpoq. Naatissimasanillu tigusiinnariaaneq iluarusuutaasarpoq. Iluartorujuuvoq imaattoq tassami nammineq arlaannik aalleriaannaalluni. Pualoriin tassa silami qiortaajartorutta tomaatiaqqanik nuttuigutta agurkimik tigusilluta soorlu taamatut. Naasut paarilluagassaamik piffissartornarsinnaasaraluit soqutigisarigamigit aalluttuaannarusuppai. Piffissaq atornalaartaraluarpoq kisianni nuannaralugit taavalu soqutigalugit iluartarneq ingerlattuaannarusuppara taanna. Nuannersorujuuvoq. Biilit assakaasuisa igineqaannartartut arlaatigut atorneqarsinnaasut Sisimiuni 8. klassimi atuartut uppernarsivaat. Suleqaterput atuartunut takusassarsiorpoq. Nalunnguarfiup Atuarfiani 8. klassimi atuartut Naalagaaffii Peqatigiit anguniagaarititaasa 17-iusut ilaannik sammisaqaqqammerput. Anguniakkani normu 11 qulequtaqartoq illoqarfiit inuiaqatigiillu atajuarsinnaasut sammivaat, taannalu ilaatigut atoqqinneqarsinnaasunik pilersitsinermik siunertaqarmat atuaqatigiit ilaat pinnguartarfimmi atorneqarsinnaasunik sanasimapput. Pinnguartarfiliornissaq akisuutaa atoqqiineq akikitsuararsuuvoq, taava siunertarinerullugu taanna. Suut atoqqippisigit? Biilitikki, allunaasat assigiinngitsullu. Uagut naasulerfiliorpugut. Siullermik eqqarsaaraluarutta skaaviliorniarluta. Taava sussaatigut Google-ikkut marserluta naasulerfik pilerigileratsigu. Suliarinerit pisariuppat? Suu. Sunartaa? Issut tassaani aallerluta nukkiarnartoq. Sumut aallarassi? Nutaqqat tunuanut tappagut. Assakaasuliorpugut bibliotekimiittartut pilernguttaramikkit taava amerlatinnassammata. Una. Suu, una. Biilip assakaasua atoqqillugu taamaalilluni issiavinngortinneqarpoq. Atuakkanillu atorniartarfimmi issiavissat ataatsimik ilaneqarsinnaanngorput. Nunarsuarmi mingutsitsinissaq annikillisinniarlugu taamani suliaqarpoq. Naalagaaffii Peqatigiit anguniagarititaat 17-it atuartitsinermi ilaatinneqartarnissaat anguniarlugu Sisimiuni atuarfinni marluusuni ilinniartitsisut ilaat pikkorissarneqaqqammerput, pikkorissaqataasimasullu sammisaqartitsinermi suleriaatsit ilinniartitsisoqatiminnut ingerlateqqittussaagitik oqaatigaat. Taava periutsit assigiinngitsut oqaluuserivaat imaluunniit takutinneqarput sammineqartut killilerlugit matoqqasumik killilerlugit ingerlanneqarsinnaasut taava aamma ammanerulaartillugit meeqqat soorlu aalajangeeqataatinnerullugit toqqaallutik ingerlasinnaasut. Taavalu aamma ammasumik meeqqat namminneq soqutigisaat aallaavigalugit suliaqarsinnaaneq, pilersitsinnaanerlu tassani ingerlanneqarsinnaasut. Anguniagaritinneqartuni piujuaannartitsinissaq atoqqiisinnaanerlu aallaaviusorujussuupput, ukualu 8. D-mi atuartut, saniatigullu 2. klassimi atuartut, kiisalu 7. klassimi atuartut, Nalunnguarfiup Atuarfiani siulliullutik suliaqartuupput. Uani atuartut isumassarsiornerminni paasissutissanillu katersinerminni suleriaaseq taanna sungiusarniaqqaarpaat. Taamaalisinnarlutik nammineerlutik atuartut pilersittussaagamikku innovationi taanna, nutaamik pilersitsineq. Taanna aamma ilinniaqqaaraat malugivarput, maluginerpaavarput. Taannalu neriulluta siunissami nutaaliorluni eqqarsarsinnaaneq ingerlateqqissinnaanngussagaat. Suliatik pilersiinnanngilaat atoqqinneqarsinnaasunimmi pissarsiniaqqaarput allatigullu paasisassarsiortarlutik. Klassinut atuarfimmut paasiniaqqaarpugut taava amerlanerit pinnguartarfik toqqaramikku taava taanna piorsarniarparput soorlu pilersorlugu. Eqqaavissuarmiikkatta immikkoortitertarneri paasivakka. Ikualliissinnaanngitsut immikkoortitertarpaat. Ikuallariaannaallu imaattorlugit. Imaattorlugit. Ikuallattarlugit. Suna ilikkagaqarpit? Allaminik atoqqiineq ajunnginnerusooq mingutsitsinnginnermut. Pingaaruteqarluinnarpoq uagut kalaallit nunarsuarmioqatigiit mingutsitsineq annikillisissagutsigu iliuuseqaqataasariaqarpugut. Tassa pinngortitami mingutsitsineq, silaannarmik mingutsitsineq annikillisaaqataasariaqarpugut tamatta peqatigiilluta. Taamaasillugu aallartikkutsigu siaruarsinnaagatsigu. Soqutiginnipput soorunami taava aamma tamarmik soqutiginaqigami ulluinnarni tamarmik attuumassuteqaramik anguniakkat taakkua namminerlu qanoq pilersitsisinnaaneq, qanoq iliuuseqarsinnaanerlu annertuumik tassani iserfigineqartarami soqutiginnittorujussuupput. Pilersitsisinnaanermut isumassarsiullarpassatut oqaatigisinnaavisigit? Aa, ilaana. Soorunami atuartut ukua aallaqqaammut kaammattorlugit, ikiorlugit peqqaarallarpagut. Taava taamaalinerisigut isumassarsiarivaat, paasivaat tigussaasumik suliaqaramik pilersitsisinnaallutik. Atuartut suliaasa paasissutissartaat, tassa Assitaallu atuarfiup blokiani 2-3-milu takuneqarsinnaapput. Savaateqarfimmi Qanisartuuni qulingiluanik ukiulik Race Kidsimik taallugu arpatsitsissaaq. Ataguli isumassarsiullaqqittoq takulaariartigu. Kiara Lund Steensen qulingiluanik ukiulik atuaqatini peqatigalugit inequnaqalutik Qaqortumi arpapput. Kiarali pilersaaruteqarpoq. Paasigakkit suniinnerpoq anaanakkut oqaatiginikuugami. Taava qanormaanna. Usorulerami ilaagimagaluarama oqarpoq kisimi inersimasuusasi. Taava usoruppallaarnerma eqqarsarama, qanormaa meeqqat ilaasinnaasasi. Tasikuluulik Race juulip 14-ianni savaateqarfimmi Qanisartuuni ingerlanneqassaaq. Savaateqarfik Qanisartuut Kiarap ittukkuisa savaateqarfigaat. Qanisartuut Qaqortumiit immakkut angallavigalugu 30-35 kilometerinik isorartutigaaq. Kiara. Kiarap eqqarsaatigeqqissaarsimavai meeqqat unammissutissaai. Ja, qanormaa nukarliit soorlu immaqa børnehavertik. Taakku 2,5-erimaartut, angailliinerulaartik angaillillu. 10 kilometerimaarput. 3. klassiuna. Kiara Lund Steensenip arpatsitsiniarnermini ittuni Niels Lund nammineerluni aperisimavaa. Ittuni imminut aperisimagami ittuata taava isumassarsiaanut taanna tapersersorlugu saaffigisassaanut saaffiginnitsissimagami taamaasilluni tassa pilersaarutit aallartillugit. Kiarap arnaata Pipaluk Lund Olsenip panini ima taarusuppaa. Kiara immikkuullarissuugami. Taava pilersaarutini piviusunngortikkusuttorujussuusarami pilersaaruteqartukuluusarluni. Kiarali arpatsitsinissaminut aamma nammineq piareersarluarpoq. Ja, sukataarpoq. Qaqqani qaqeqatigeqattaarpaatigut taavalu tasersuup sinaatigut arpaqatigilaartarluta pisittarluta. Unnuk nerereeraangat illoqarfimmi pisuttuartarluta. Pilereqaaq. Meeqqat amerlasuut nalisakka takunissaat arpaqatiginissaat. Kiara qulingiluanik ukiulik unamminissaminut Qaqortumi pinngortitaq sungiusarluarfigaa. Ja, Saqqarsummi ullut qasseriarlugu qaqisimassanerpunga. Taava ikaniit napparujussuaq qaqinikuuarput. Taava qinnguanut angajalluta. Kiarap atuaqataa Nukamineq Petersen siornatigut angajoqqaani peqatigalugit arpaqataasarpoq. Marluk. Ima Pilivimmi illoqarfiup qeqqani Tasiusami arpattarnikuuqaaq. Maannali Qanisartuut Race Kidsimut peqataanissaminut pilerivoq. Nunaqarfik allamiilaarluni nuannerunartukuluuvoq, uanga suli Qanisartuuniinneqannginnama pissangagilaarpara. Suna takissagavigit? Sava hestillu qimmillu ungoorerujoq savallu nersussut. Aamma hesti. Qaqortumi suliffeqarfiit Namminersortullu tapersersuisut arlaqarput. Angallammillu angallasserusuttunik aamma peqarpoq. Taava sponsorissarsiornermini akilliit, meeqqat angerlarsimaffiit akilliit tapersersuerusuttorujussuugami neriuppunga angallataa taamanikkissap ajussanngitsoq. Taamanikkissap piffissaq takkutileriarpat saaffigeqqississavara, kisianni tapersersuisorujussuupput. Qanisaartut Race Kids. Meeqqallu arpaqataasut tamaavimmik pissaqarput. Qanoq ujamiinnatsissaapput taavalu aamma peqataasut tamaavisa soorlu sandwichitortissaapput. Takuss. Soorunami arfineq-sisamaannarnik ukioqarami arpatsitsinissaminut pissangavoq. Pissangasutigilaarpara taavalu maani soorlu pilersaaruteqarnerat arpannissattut. Taava Qanisaartut allaagamma maanaminngaanniit. Taava qilanaarlungalu pissangalaarpunga qanissanersoq Qanisaartut. Tamakkuupput unnuk manna takutissinnaasagut. Marlunngorpat aallakaatitseqqilerutta isiginnaarluarisi unnussiorluarisilu.